Karbi Anglong, Hamren rongsopi Rong Karbi ME School along Aryabhata Science Center akimi nangkebiji aphan krungsai amei kepamanpon. Aryabhata Science Center, Chinthong Block, West Karbi Anglong District, under Assam Science, Technology and Environment Council, Guwahati pu krungchingsai amei kepamanpon. Akimi committee kesengpon padolo lapen rat atum ta akimi body sengpon nangpo puta sengponlo. West Karbi Anglong Hamren rongsopi Rong Karbi ME School along Aryabhata Science Center akimi kesengpon along akimi arpu chepekpontanglo. Lahenlo President Sir Komaleswar Ingti, Headmaster Rong Karbi ME School, Vice President Sri Habe Timung, Block Coordinator Sri Joy KR Singha, Assistant Teacher of Church of God English School, Assistant Coordinator Sri BD Thipa, Sri Ranjit Teron Member, Sri Basa Teron Member, Joysing Ingti Member, lasonsi kaprek kaprek atum ta chetongdunsi bangso amei along ingsamjin pen pachunponlo. Hamren pen Bikram Tokbi report, News 18 Diphu. আজি আৰ্যভট্ট science centre, ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আণ্ডাৰত চলি থকা আৰ্যভট্ট ছায়েন্স চেণ্টাৰ আৰু চচেং ব্লকৰ ব্লক কৰ্ডিনেটৰ এটা শুনা মতে, চিংথং ব্লকৰ ব্লক কৰ্ডিনেটৰ এটা প্ৰব্লেম হৈছে, যাৰ বিনিময়ত কমিটিখন ডিজলভ হৈছে আৰু কমিটিখন নতুন কমিটি এখন গঠন কৰা হৈছে। গতিকে ৰাইজৰ সহযোগত আজি ইয়াৰ চিংথং ব্লকৰ আৰ্যভট্ট চেণ্টাৰৰ নতুন কমিটিখন গঠন কৰা হ'ল। হয়। আচ্ছা, তো এইটো নতুন কমিটি ফৰ্ম কৰাৰ পিছততো এতিয়া স্কুল বনাব কৈছিলে, এইটো কেতিয়া কৰিব? এতিয়া এইখন স্কুল আকৌ আগতে আমি জানো এখন private school, search of গডত নামত আছিল, কিন্তু আজিৰ পৰা এইখন, এই অনুষ্ঠানটো, এইখন স্কুল মিনছ ৰং কাৰ্বি ME স্কুলৰ আণ্ডাৰতে হ'ব বুলি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰা হৈছে। আৰু যিহেতু এখন গভৰ্ণমেণ্ট স্কুলৰ দৰকাৰ, সেইকাৰণে গভৰ্ণমেণ্ট স্কুল হিচাপত ৰং কাৰ্বি ME স্কুলকে ৰাইজে বিবেচনা কৰিছে। হয়।